Blazkowicz, that light in the sky is the Nazis' doing. Head for the church and help us stop them before they destroy the whole damn town. Eso obviamente le da problema. Alter, wie ist die Lage? Die werden so kritisch. Du Heiliger. Da blöde, die Leute um die Ohren. Aha. Jetzt geht nicht. Guck mal hier. Alter, meine Moneten. Da haben sie sich verriegelt. Ich glaube, ich muss oben. You have to take out those machine gun nests with your suicide corpse needle. Flank the bastard. Hit them from the side. Der Geschmack der Frische. Ich glaub, dasselbe Ding. Ronny, gib mir jetzt. Über die Flanke. Moment. Deutsche Reichsbank. Ja, hier. Brauchen sie nimmer. Die Herrschaften, die mir vorstellen. Ja, bitte, das ist die Geschichte. Das ist die Geschichte. Und Nummer 2. So. Pass auf, Energy hab ich, oder? Komm, ich nehm es. Kein Bullet Time. Jawohl. Also, ich würd sagen, wir haben's. Wie ein Schneepflug, wie ich da suche. Let's go, Blazkowicz! Get to the gates! Blazkowicz, meet us at the gates! Hey, through the gates! Find cover! Come on, let's go! Rambo. Haben die anderen Knarren? Aa nicht, oder? Moment, lad mich auf. Falls mir eins wird. So ein Haufen Munition ist halt nicht gut. Steht ein Boss halt da. I'm hit! Don't get caught in the crossfire! All right, let's go! Give me suppressing fire! We're down an airplane! Der brennt. Look out! Voll Leidenschaft. Das ist eine Sackgasse. For Eisenstadt! Everyone move! Well done! I need suppressing fire! Ja, Rambo, geh mir zu. Der jammert grad. Maintain fire! Get to cover! All right, let's go! All right, let's go! You, take down that gate! Move it! Wer, ich? Ja, bist du der Boss, oder wie? The Nazis are signaling for reinforcements. We have to. Oh, du Heiliger. Was ist das für ein Macker? Ja, wir sind der Fackel lang. Spring. 'Ne Partikelkanone, geil. Wollt ich schun immer haben. Come on, come on! Let's go! Get the munitions men here! The charge is set! That man is a spy! Move up! Now! Hurry! Look left! Do sin meine Freinde, die gut. So, brennet. Do fliegen die Haxen davor. Not so brave now, are you? Keep moving! Move out! Grenade out! Help! I'm pinned down! Help me! Get him now! Nimm mal seine Beine. This way! Der wollt do drüber, gell? Suppressing fire! Get down! Also die Nazis, gell, die plumpsen do ganz schön rum. Die berühmt-berüchtigten Plumps-Nazis. Entschärft. That man is a spy! Maul. Moment, ich blut e bissel. Reloading! Also, Licher. Wer war das? Do bin ich widder drunten, gell? War der Plan. Das is Dramatik, du. Dramatik pur. Do kummt doch jemand zum Suche. Go, go, go! Jawohl. Hab ich gerochen. Ja. Das hatte ich wieder so. So, der Plan is, komm ich zusammen, oh Gott. So, dann nehmen wir vom Berg, oder wie? Keine Ahnung, wie. Ja, Bullet Time. So, rennt, zerderben. Scheiße. Ey, das war schon mal nix. Oder mit dahinter? Ah, nix. Kann man das berechnen? Okay. Ich glaub, da muss man noch e bissel Glück haben. Bumm, bin in Deckung. Wenn ich komm. Vielleicht langt's aber nix. Alter, wie schaut das aus? Schlosshotel. Dorthin. Geht dorthin, jeder. The American is here! Da landet er dorthin. Grenade! Toll. Scheiße, dort unne gespeichert. Ich will blöd nochmal mache. Not so brave now, are you? I need suppressing fire! Der hat sich verabschiedet. Mit den blutigsten Grüßen. Suppressing fire! What's wrong? Run out of bullets? Hands up! War's gut? So, oder? Forward! So, wer haut durch? Hier nimmer. Keep moving! Meine Moneten. Aber wir müssen mehr tun, ja? Man is a spy! Move up! Keep moving! Surrender, and I'll make your death quick! Wer schimpft da? Also da drum. Forward! Get down! Tut den ganzen Schlamassel, sagt er gar nimmer. What's wrong? Run out of bullets? Pass auf, die dritte Nasenloch. Keep moving! Wer schießt da? Und der von hinten gekommen. Maintain fire! Hallihallo. Das ist der Blaskowitz da. Der hat der andere Wind da drin. Ja, pass auf, Mann. Wir müssen immer noch zur Kirche. Ein haariger Weg. Da brennt die Sach. Stop him! Da landet er dorthin. Wo ist er? Ich schmeiß die Granaten um. Geh lieber. Bevor mir die Haxen um die Ohren fliegen. Da. So, oder? Bei die Schüttel. Na gut, nicht die sauberste. Braun wie ein Nazi. Pass auf. Hat das eine Bedeutung? Hier nicht, oder? An die Special-Effekte. Nummer 2. Da soll's wieder durch den Kanal gehen. Ich meine, ein echter Ami gehört einfach in den Kanal. Haben sie ein Opferbecken? Welche Rituale haben sie da abgehalten, schön? Ja, und? to cover! Oh Gott. You're the only one who made it. En halva Munition. It doesn't matter. We have to get inside that church and destroy the Nazis' machine. Come on! Jede Menge Munition, das ist Bossfight. Jetzt moin ich, geht um die Blutwurscht. Suppressing fire! Wie schaut aus? Beerdigt. Do war der Grabstor. Heilig, der Geschichte. Never surrender! Nee, der Spinner. Der Spinner des Reiches, geh doch. Aber hier ist er. I'm pinned down! Alter, in den Sack. Get down! Komm schon, das kämmt das aa durch. Oder so überall rennen. Wie meistens. Was war das? Do werd e Bombenbastler, was treibt der do? Blut damit. Do sin die Pfoten gflogen, schön. Braucht jemand do hint? Aha. What in the hell? Halt! Don't move! Surrender immediately! Drop your weapon! What is that? Ja, Mona, jetzt moin ich, geht rund. Hab ihn, hier oben. Kurz und schmerzlos, gell? Der faulige SS-Bruder. Wie schaut aus? Noch mehr, oder wie? Jede Menge Munition. Do schön kistenweise. Aber Knete gibt's kani, oder? E Handvoll? Aa nix. Gut. Freunde, wir zischen ab. Und wir marschieren jetzt. Am besten do außi. Nach Midtown East.